Ok selamat betemu baru ba channel Panggau Libau tauka ba channel Bujang Pegari Official. Nyadi video tu aku akan upload ba Bujang Pegari Official. Ok aku enggai nyampur ke enggau siti nyin laban tu pengawa siti ukai pengawa lama. Ok begulai baru kita enggau aku nya Bujang Pegari tauka Tuan Raja. Ya tentu sekali Kita udah nemu sereta udah ngelala orang ke sepiak aku tu. Aku rasa aku nibuh nyebut asai ke aku. Seluruh Sarawak udah nemu sapa ke ba sepiak aku tu. Bisi kena nemu. Oh bisi kena nemu ya. Ika enggai belagu. Ika enggai ninga lagu. Ya aku aku kala macha aku kala macha komen ba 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 Facebook ika kati nemu nya. Pasal lagu, pasal lagu suba asai ke aku. Aku nyu ingat ngan lalat udah. Munyi kena tarik ingat ninga lagu nya. Okey. Okey. Uh, diatu aku enggau cikgu kitai cikgu Melalau selalu deka ngiga peluang betemu mua baka tu lalu berandau enggau iya. Tang meh tadi lebuh penanggul iya selalu mayuh pengawa busy ne cikgu. Uh, kisuk meh pengawa. Travelling ke Kuching kin kitu kin kitu pia mega aku mega hari pun mega pedih. Tang sehari tu ke kira ke amat beruntung bagi aku laban ulih betemu enggau berandau enggau iya. Lalu pia mega aku mega uhh kati nemu nya ulih meri iya ulih meri ku kesempatan betanya ngagai iya beberapa iti utai ke deka ditanya udah sedia ka aku tu ngagai iya. So utai tu bekaul enggau pengidup iya bekaul enggau kati nemu nya uhh. Kati nama nya kati kati kita nyebut pengerindu baka hobi lah ya, ya, pengerindu pengidup hobi ya ko. Ya. Ya. Okey. So diatu semua peminat lagu ari channel Panggau Libau okey semua peminat-minat lagu sida-sida bukai nya ngapai mega semua kita ke ngelala Cikgu Malala diatu maya iya kitai deka ninga tanya sereta saut eh saut sereta ngagai tanya aku tu legi disaut Cikgu Ima Lala empu. Ok. Alright. Tu ti di ti dikatakan kitai nya Q and A. Ok cikgu? Ok. Udah sedia? Udah. Ada nervous? Ada nervous tau? Ok. Ok. Uh, soalan pertama. Hmm. Nama penuh enggau asal penatai, udah bebini tauka bedau enggau umur. Ok ok nama aku Selamat Anak Iban ok nyadi aku tu asal ari Lubok Antu nyadi Lubok Antu kami tu tadi dipegai Engkelili suba sebut orang Engkelili ka sebut Lubok Antu ka ga di tengah tengah lah nyadi nganti pengawa resmi baka Engkelili tang ngundi tu Lubok Antu laban kami tu tengah ari Lemanak au aku udah bebini. Okey. Nyadi aku diatu baru bisi siku anak. Okey nyadi diatu aku netap kediri ba Miri lah ditu. Ya. Sebedau ba Miri ba dini? Sebedau ba Miri aku ba Sibu laban aku ngajar di suba. Aku ngajar 18 taun nyadi SMK Batang Igan, SMK Deshen enggau SMK Lanang. 18 taun 2016 aku resign. 2017 berengkah ngaga pengawa ke diri empu. Ya, kira bisnis diri empu lah nya tadi. Ya. Okey. So umur? Umur aku diatu udah manggai 47 taun. Oh agi bedau nya. Agi benung. Agi agi bedau endar. Okey nya nya tadi uhh bala kita ke ampit diajar cikgu tu tentu kita agi ingat ke cikgu Imat Lala kita nya diatu nadai besibo agi tang iya dah pulai ke Miri. Okey nya. Aaa ok soalan nombor dua. Ok. Oh udah tu tadi kala ngajar ari sekul ni udah saut magang magang nah. Au au. Kala ngajar sekul ni ari taun berapa udah tadi. Ok nombor tiga. Au. Nama pemakai ti dikerindu ke cikgu? Pemakai dikerindu ke aku, aku rindu makai lauk rumah panjai. Oh sama. Lauk rindu nya baka pansuh nganti baka ikan nya ikan ikan tunu ditu oh, yeah. direju. Eh kala kala makai kita nama nya buah terung nya tunu orang. Oh nyamai. ha, aku rindu makai lauk rumah panjai lah. Ya, Laban ya, ya. enda memang sigi kita itu aku tu sigi hidup berumah panjai nganti pulai ke pasar. Seagi aku ulih nyumai ke diri empu aku sigi nyumai ke diri empu. Ukai aku ngumbai semua enda enda ulih enggai makai ba kedai lah. Tang ngenti aku nyumai, aku nyumai lauk orang panjai di rumah eh di rumah diri empu. Ya ya. Kekadang enti kitai makai ba tanah lebih nyamai ari ba rumah betul. Au. Oh enti Ya. baka kitai ngagai ikan eh Au. baka meno kami ngagai ikan deh. Ya. Just kitai cuma mina mai asi, garam, Au. belacan, cabe dah nya Ah. ikan lagi tunu empa dia Ya. abi ya. Apo nyamai. Okey, cikgu tadi madahka minat uh, minat pengawa rumah panjai okey. Ah. So ka tanya aku, Cikgu tu nemu nyala tauka enda? Ah, bisi video ku nyala asai ku. Oh, bisi. Bisi ke nadai. Nyadi pengawa berikan nang asai aku chukup rindu. Okey, Uh, buka. nike uh, nike nginte, mukat, Okey. nyala, ngetan ginte, uh, nyuluh malam, ngiga Oh, pama, nya ya. uh, mansai, ngetan bubu, uh, ngetan taya. Agi suba ulih nubai nubai. Diatu enda ulih nubai. Sik lagu nubai tu cikgu. Ah suba agi ke mit ah nang sigi eh. Semua nya memang nang Ngena sigi. ngena tubai lah ukai ngena racun. Nang Ah, sigi ya, amai ya. tubai amai rumah panjai semua sampal agi mit suba. Ah, Tubai agi nya palok nah. Ah buah Ya, tubai ya, ya. dipalok ditutuk aku ditutuk nganti ah ngena tubai rabut tubai akar kurang dipalok Mm-mm. ah, sama nganti tubai buah ditutuk. Ah jadi semua pengawa berikan rumah panjai Oh, enda pulai rai. Enti kita bisi mayuh ikan rumah panjai kita ngiga aku. Diba tinu adi rumah panjai. Diduk ba kerangan. Ada jawapan tu ubai. Diatu nata ubai. So, pengawa ke di kerja nengah suba uh, nginti, ngiga ikan apa nama semua yang suba digaga nang balu bantu. Ah ya ba rumah panjai kami dian. Anang ngira ba rumah panjai di dini ni endur aku diau. Aku ba Bantai Igan dian aku nginti, bejalai rumah orang nganti aku bisi peluang endang sigi. Sigi ok. Ah ngiga pama ngiga pama. Wah. Chukup rindu. Ka baka asai sik bawang nya ya asai ko nah. Oh nya mai agi. Enti suba agi nyuluh ah. Aku agi Nadai nyuluh ngena tingga. panchar, ngena panchar kami suba nadai picit ngena panchar agi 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 mit suba. Okey okey. Ah nya nyuluh undang. Fuh undang sungai. Nyamai amat. Okey So nya. uh, laban selampur menua Sarawak tu meda video tu. So Nyangka nya bisi bala tauka bala jauh tadi enda ulih ngenatai kediri tauka enda ulih madah kediri so minta nuan tadi cikgu madah ke ari ni asal penatai apai enggau indai nuan. Apai enggau indai aku enda sigi asal ari Lemanak Engkelili Sri Aman. Ok sungai Lemanak ke bisi dalam lagu Heli nya. Betul. Menua nuan nya cikgu? Menua aku Menua nya. panjai nya. Danyi Sungai Lemanak nya nang sigi cherita ti amai nyadi ba pengidup aku. Aiseh. Maya nya aku agi sekula, pasal ngaga lagu tu. Agi lama aku ngaga lagu nang sigi berengkah aku nang sigi nama nya agi sekula aku nang sigi nama nya rindu. Utai nya datai ke diri empu. Okey. Okey lagu Heli Danyi Sungai Lemanak ti nang sigi ari inspirasi cikgu. Nang cherita pengidup aku empu. Oh digaga isi lagu. Ya, lama lagu nya. Dia meda Heli ngeluarka Danyi Sungai Lemanak nya 2008 2010 ah. Aku 10 taun dah nah. Lebih 10 taun aku pikir aku ngaga tau lagu nya uh, sebedau taun 90 90 eh 90 lah taun maya aku tingkatan 5. Dia pikir 90 2010 20 tahun. 20 tahun. Oh my god. Arti entari aku ngaga lagu entari nang segi hari aku agi sekolah suba. Nang sigi udah ngaga lagu. Nang sigi udah ngaga lagu. Serta rindu ke pengawa Ya. merindang tu tadi. Ya. So enda lebu lah nya tadi danji Sungai Lemanak nya dijadikan siti lagu lalu lagu Heli nya mega meletup adalah album pertama iya ne cikgu. Ya ya. Okey cikgu uhh enam. Okey. Soalan iya keterubah terjun dalam bidang seni tauka dunya belagu tu. Ari taun berapa lalu maya nya umur berapa? Aaa nyadi aku udah sigi berengkah nama nya bidang seni tu ike nyenggala mai maya aku ngajar lah suba maya aku ngajar taun 97 ah. Nyadi sebedau aku ngajar aku meh nya masuk matap maya matap nya aku ngisi siti form semua orang ngisi form magang sida iya meri aaa nama nya penemu ngasuh kita meri penemu dini ne deka ngajar. Nyadi aku madah nya Tuan ku aku sida tolonglah tempat tempatkan saya di Sibu kerna saya bercita-cita jadi penyanyi. Kerna di Sibu saja ada recording studio. Kaban aku lekah-lekah ketawa. Beli ditu nadai orang ninga jaku deh nya ku sida nganu aku. Okey enda ngawa kita ngumbai aku beli ku aku. Baburang nya tadi. Baburang nya tadi. Gila macam lagu. Sekali Laban kami agi ba mata menya sekali betul-betul kami nerima engkara masih belum jadi penyanyi. Betul nama-nama. Dadak amat. Pengudah pengudah nerima keputusan ari madah ke. Amang meh ngajar di Sibu ku Batang Igan eh. Oh. Batang Igan pegai Sibu enda jauh ngena express ngena express tiga jam ah. Ya ya. Orang nya entara seminggu ku ngajar. Minggu sida terus nurun ke pasar ngiga recording studio. Ba Sibu na recording kita nya company nama dulu ba Sibu? TBC. TBC. Ah. Oh ya. TBC. Nyadi terubah meh nya aku lalu datai gin bengah-bengah ni ke tangga. Nama? Ka nyadi artis. Ka nyadi artis. Maya nya aku betemu enggau sida Johnny Aman, sida Aniang Jeffrey Nyaloi enggau Veteran-veteran nya. Ah, meh nya enda sigi top nama nya TBC sida sapa Yazid. TBC asai ku endur sida Suwilin nah. TBC. Eh sida Lucy M nya. No no no. Ukai. Ukai nya sida sida Irama nya dia. Oh, ya, TBC ya. orang ke angkat ari nya sida Andrew Sengalai, sida Joshua Jalin, sida Johnny Aman. Oh, Mayuh okay. okay. orang bukai lah. Minggu ku terubah aku ngajar, aku terus niki studio minta diri nyadi penyanyi. Sida iya madah, dek mesti ka ngena ngiga karaoke lagu kami, lagu amal lagu karaoke TBC. Maya nya ngena kaset ah, ngena kaset. Oh, kaset ke masa tu nya nah. Ah, kaset ah, Ah, ya, ya. kaset nya lah. Ya, Ah, ya, ya. kaset. Nyadi nyau ku ke pasar ngiga kaset, giga aku lagu kena aku audition ah. Udah aku audition sebedau aku nurun audition temu niang Stephen Bana aku. Ah nama ari tu aku. Aku ka nyadi penyanyi aku niang. Oh enti deh nyadi ka nyadi penyanyi ku iya ngena aku ah. Enti ulih deh mesti nemu ngaga lagu. Eh nemu ku ngaga lagu mayuh lagu ku udah berapa deka aku amai mayuh lagu ku. Lagu aku maya nya lebih 50 iti sebedau aku ngaga nyadi penyanyi lah sudah mayuh lagu aku. Udah dikarang nuan dulu. Ya. Okey. Okey manah nya enti deh nemu ngaga lagu. Ah kemaya aku ulih datai baru deh. Minggu sida nya datai baru deh ku sida aku. Datai baru aku. Kai ke sehari enti enda nyadi audition sehari enti. Udah audition. Udah Udah langsung sida audition baru ngiga meli keset. Oh okey okey. Meli keset kena ku audition. Beli ku keset minggu sida datai baru audition. Belagu ke deh sida audition. Bah kati deh ulih jadi penyanyi ku. Agi ingat lah cikgu nama lagu kena audition nya. Nya enda ingat ku, enda ingat lagu. Jadi udah nya tadi. Oi Stephen Mana, niang Stephen Mana madah aku ok beketo nganti dia nemu ngaga lagu nadai penanggul lah vokal dia pan ok ku iya ngan aku nganti mungkin nya aaa sedia ke dia lagu dulu udah nya dia datai kitu baru aaa aku nyadi producer deh nerima deh nyadi penyanyi banyuh Ba studio nya tadi. Gaga ke jerimpu deh terima nyadi penyanyi ba studio nya tadi. Asal ke nyadi jutawan. Kati kene kati impian semangat nya neh. Ngam ngam ga dek ngam kena ke ba Sibu nah. Ya ya. Ngam ngam ga mesti nya lalu diterima sida iya nya. Sida iya. Akai. Udah nya tadi aku lalu meri lagu udah nya lalu program aku recording udah recording nya tadi keluar mah album aku taun 2017 nya ga. 2017 nya tang nyujuh taun asai ingat aku laban aku pun taun ke masuk deh. Bukan 2017. Okey, 97. 1997 sorry sorry. Ya ya 97 ah. 97 ya ya. ya. So berarti nya lagu enggau album pertama keterubah ya ba industri muzik ketiban. Correct. Lagu nama? Lagu Sulu Baru. Oh, sulu baru. Na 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 na. Lagu sulu baru. Oh sulu. Bisi bisi ba channel PBP ka? Bisi video klip ah. Aku pikir bisi video klip. Okey okey okey. Nadai ba channel PBP laban nya hak hak cipta sida TBC suba. Oh okey. Ah lagu sulu baru. Why not cuba ngangkat ke nya baru? Bisi bisi runding. Ah nyadi nama nya ah Kenang lah jadi Iya, kenang. iya, iya. Aku agi ingat meh nya datai aku laban ke kami di di pasar di sekula kami ba jauh ari pasar eh. Ah. Aku agi ingat datai ke mega mengano okey shooting ko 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 tiu meh nya. Shooting. Okey lah shooting. Aku laban ngajar meh nya ngena express enda sempat besemangat buk ku usoi. Buk ku sigi keresu pama buk keresu sigi ke nya pro deh. Pakai aku ngune. Tengok rambut saya ni ya. Aku ngune belum gunting lagi. Eh jangan gunting, tidak bagus gunting. Ini pun bagus ke? Amat riak. Ayak tu aku tengok aku. Ngena ngemai buak nya tadi. Buak pro nya. Oh. Nguru nya mah aku tadi. Aku meh nya sigi kurus. Kena baju panjai tu deh. Malu dulu kurus. Ah, di mana syuting tu ke? Ah, syuting kami ba SK Swinti ya. Ba Swinti eh, School. School, ba sekolah rendah. Nama buat kita laban ditu bisi bungai. Ngulih ke bu, ngulih ke school nya bisi bungai. Bungai. Oh, nya sin siti ba jalai stadium eh, nama nya. Stadium uh, Sibu ke diatu eh Sibu iya stadium lah ah, nama nya uh, stadium lah. Nah nemu ku Nah, nah jauh hari you nama nya bisi universiti baru dia tu. Nah jauh. Hmm. That, that area lah. Okey okey. Ah. Uh, ini satu lagi tempat kan aku. Di mana saya nyanyi eh? Kamu nyanyi sana kah? Ba ba. Nyau ke rumah maja rumput. Dasung rumah maja rumput nyau ke rumah rumput. Saya Apabila apabila start music nanti kamu terus bangun eh, kurang nak kong gitu. Nah, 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 pasal pada rumput. Pasal di dalam rumput Ah, pada rumput kata-kata banyak dah peduli asalnya dia penyanyi. Pengeran nanti kan jadi Eh, penyanyi. Nah, dah peduli. Nah, Naka buat ngau baju dah semua smart Okey, tadi. miang ah. Mana rumput. Pinjit tebam-bam dah. Ah, jadi dah nyata deh ah, kami aku bisa ngeluar ke tab kami nya udah kesetnya ngeluar ke tab tab tu tadi besai tab nemu dah tabnya. Ke segala piring Nah, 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 okey, tab tab besai. Jadi keset kemin tab ikan besai. Ah, okey, Udah okey. tabnya Okey, tadi. nemu nemu. nemu. Udah tab tadi baru keluar uh, uh, VCD. Ida VCD, nya DVD, nya CD. Nya ya. Hmm. Jadi lagu ke syuting tadi bisi duit teh. Duit teh yang lagu bukan nak di syuting nya leban nya digagak kami kompilasi mai nya. Lagi bisi dalam kutak aku nak mantai ke. Semua kaset, eh, tabnya uh, ngau CD yang lagi bisi simpan kemang bagainya lah cerita. Duit duitnya lagu digagak non po cikgu. Ya, semua lagu dia gagak Ya. ya. megang ya. Kira ke mujur punya tadi. Nan tu mujur enggak. Okey masuk ke tu nak. Ah, mujur jadi penyanyi lah. Ah, ya. Tang aku lagi kurang dikelala orang mainnya. Ya, Uh, ya. Bedau tanya juga. Arti ku tu tadi, ah, ada cerita nonya tadi. Nuan udah nulis bab orangnya, minta pin, minta ngajar Ya. mas ibu, dia Kai- kan jadi penyanyi. Kadang-kadang kan Ah. ah, petara tu ataupun Tuhan tu, ya nemu. Uh, Ya, ya nemu ti kita nyama mereka. Ya. Ah, si berarti tadi cikgu dah mujur jadi dekat-dekat cikgu ini penyanyi. Ya, betul. Walaupun punya cikgu tadi walaupun bedau dikelar mayu. Ah. Tapi utai dekat cikgunya boleh. Nampak ya, cikgu? Betul, betul. Okey. Cukup mana cerita aku. Tentu kita tak nemu kini cerita cikgu tu. Dan sebenarnya, sebenarnya aku nyari penyanyinya aku madah kedai ah. Cukup rangsang aku namanya uh, uh, namanya uh, namanya tadi ngansah bakat uh, pengelanya dari empu ah. Uh, aku kini-kini rajin ngau orang pekit belagu. Oh, Ah, okey. sekali aku dibai kaban aku, aku kurus mainnya. Macam mana ni aku nak kaban ku Cina. Nadai baju, nadai baju. Nyewa baju kot. Nyewa baju kot. Baju kotnya besar, gerong-gerong tu bah. Buah aku segi kurus mainnya. Okey, bakal dia tu sino ku dia. Main mainnya kami uh, campur uh, Iban, Cina, Melayu bergabung semua ikan Melayu semua Melayu Cina Cina ikan Iban Iban kami Pekit pekit bas ibunya. nak nak mainnya kami berpekit berlagu udah aku habis uh, sekolah uh, tingkatan 6 sebab Oh, mainnya aku okey. jadi guru sendaran ba ba SMK Melugu mainnya dia ba pasar Sleman ya bisa sitik gelanggang nanti ke Semanggiang dia bisa sitik gelanggang orang main basketball dia no aku bukit sebab tu no aku berpekit okey, berlagu okey, okey. jadi maya pakai belagu yang tadi nakak pengaga hati lebihnya maya aku nya tadi dipilih orang masuk final. Oh. Masuk final. Wah, mat amat berat amat laban nya buku bangsa deh. Oh ya, Oh. bebas oleh mangau. Ber, berlaban kalau lagu Cina, berlaban kalau Melayu mainnya. Sekali aku dipilih, boleh masuk namanya boleh masuk final. Puh, hari tu aku. Nak nyangka kapan aku yang